Samsung Galaxy A nikna gita man·gen, 3000-ni phone ian na·song nibo, grade D. iPhone 12 Pro Max-kon 128 GB-ko 21,000 chanchi nibo. Phone-ni photo-rangkoba nikna gita man·gen. Ia image-koba click ka·ode nikna gita man·gen. Phone-ni condition-ko ia mairokom. Iano nikna gita man·gen. Iano bisong gimikkon photo ka·a. Angni location-ona deliver ong·ja. Oh, anga ia angni pin code wrong ong·a. Uko anga deliver ong·aigen angna nikjok. Deliver ong·aigen. Link-koba watatna man·a. Ia phone-ko na·a nange ong·ode, na·a ia phone-ni link-ko copy ka·bo. Ni copy ka·emnade ia link copy ka·eming link-ko angna watatna gita man·gen. Uniode anga direct open ka·eming ia phone-ko nangengachim. Anga nang·oni order ka·atengachim. Ia link-ko angna copy ka·e watatode, anga iano open ka·eming nang·na order ka·atna on·atna man·aigen ro. Indake na·song check ka·eming ra·na gita man·gen ro. Na·song copy screen display original ong·jajokna. Ianon sea donga ronga, inon sea dongkamaia. Na·song basina man·gen ro, je namabata, na·song an·tang basiminade, na·song iPhone-rangkon 5000, 6000 ba 7000 ba 10000-rang man·genchimode, baitan ga·sugenchim. Na·simang Cashify aro Supercell Cashify-ni giminde knaengen, jeman knakujagiparangna, iano anga aganatgen. Indakeming Cashify Supercell, Cashify Supercell-ara ong·jok, jemangan business ka·giparang, iarangnasa iade ong·a. Jemangan dokan kuligiparang mo. Dema ianode na·song order ka·na gita man·jawa. Manede iano na·a business, nang·ni documents-rangko submit ka·genchim ong·ode, na·song iniko order ka·na gita man·gen. Angade skangoni submit ka·a donga, indiba angade ia business-ko ka·ja, ka·na chanchiachim, indiba namen jamela ong·a. Bostu order ka·gen, watatchana nanggen, julum. Cashify. Cashify-de ian phone second hand palgipako bisong ra·eming maiba nosto ong·ako tarieming ino palskaenga. Ian ong·jok Cashify app, na·song iako Play Store-o man·aigen. Dema ian Cashify app, iade Cashify apps-a mo, na·song ino brena man·gen, phone-koba palna gitaba man·gen, aro na·a nang·ni phone-ko palatna sikode palatna gitaba man·a ino. Aro dam namangode palataibo mo. Dam name man·angode, indakeming nade ian phone-koba repair ka·na gita man·a. Maiba na·song phone-o nosto ong·aode ba na·songni iPhone-rangni battery-ko change ka·na skangode tariatna gita man·a ne. Indakeming nade phone-koba ra·na gitaba man·aia. Iano na·simang nikna gita man·gen iano. 13000-ni, 5000-ni, 6000-ni phone-rang ia gimikan donga. An·ching ino scroll ka·genchimode iPhone-rangde baitan sosta donga mo. Ianibo 36,000 man·enga iPhone 14-kon. Indakeming second hand-san indiba iade. Aro maiba scratch ong·a ba back cover-rang bi·arangko bisong tarieming republish ka·e palenga mo. Indakeming na·song ino MacBook laptop-rangkoba man·gen. Skangba an·ching laptop-ko nichengna mo. An·ching ino smartwatch man·gen, laptop man·gen, tablet man·gen, manede iPad, ia gimikko nianggen. Ini ja·man an·ching Supercell-ni gimin niangskagen, anga na·songna Cashify Supercell-ni gimin agangen. iPhone-ko na·simang 9000, 10000, 11000 ba 6000-rangba man·aigen ua Supercell-ode. Ia video-na ina sengna sikode sengaibo, ong·jaode na·song skip ka·ataibo mo. Iano DSLR-ba man·enga da·ode camera. Second hand. Skangba smartwatch-ko nichengna, smartwatch-ko nigenchim ong·ode na·song Apple Watch-ko na·song nikna gita man·gen, iarangan ong·a. Nibo second hand phone-ara namjade malni sanchinaba donga. Aro sabarangde angnaba battery health namjade. Ripengrang, nang·ni gital brand new phone ra·gipaba battery changsaode namjawa. Iako na·a replace ka·e tarina gita man·a altuin. Ni battery-na tension dongna nangja. Mingsongbatede processor aro screen display original ong·na nanggen. Ianasa na·song camera, jemangan video ka·na namnika camera, back camera aro mikkangni camera aro display. Iakosan aro processor, ia processor-de namaigen mo. Important-de phone-ode processor, camera, mikkang ki·sang aro display original. Iasan ong·na nanga. Battery-na nangade chinta dongja. Na·song double double ba replace ka·e jakkalna man·aigen. Na·song nikna man·gen smartphone, smartwatch-ko iarangan ong·a mo. Ema an·ching da·o laptop-ko niangskana. Ino na·song laptop second hand ra·na gita man·gen. Ino MacBook-koba man·gen. Gimikanko man·aia, gaming laptop-rangba donga. Gaming laptop-rangba donga ino. Ianibo dakpile dam raka mitamde. Indiba laptop-ko na·song susta ra·na sikode Supercell-na sengbo, Supercell-o dakpile susta. Na·song nibo ia na·song nikna gita man·gen. MacBook-ko 54,000-rang man·enga. MacBook Air 2020 edition M2 chip. 54,000 mangmangsan chanchi nibo. Lakni MacBook-ko indisikrangsan man·aia mo. Chanchi nibo ia second hand. Ini gimikan second hand malarasa. Gital laptop ra·na bate ianiko na·song second hand MacBook-ko ra·bo tip top. Maina na·songni tangkako rusibo. Na·songni tangka jen extra donga, na·songko jakkale rona man·gen. Na·song iPad ra·na sikode iPad-ba donga iano. Ia nikna man·gen 10 generation, iPad 10 generation, iPad 9 generation. Iarango speaker-rangba donga, PlayStation-ba donga, ino PlayStation, ia nibo PS5-rangba, PS4, PS5, aro camera-ba donga, ino DSLR camera. Camera-ni dam 20000-rangsan Canon. Amo iarangko nibo. Out of stock nibo. Out of stock ong·aia, mainanoba manderang ra·a ianiko dakpile. iPhone 15 mangmangko 45,000-chim dakpile niko nibo. Mo. An·ching da·o super sale chengskana nibo. Cashify super sale de ripengrang. Iri business ka·giparangnasa ne. Angaba recharge ka·jajok, donchipaijok. Manede angara skangonin donga de, inode submit ka·e dona, documents gimikan complete ong·aha. Mane na·song GST number dongode direct-en man·srangaigen. Jajrengan dongja, indiba jean GST number donggijagipa ba dingtang ong·ode, UDAM Aadhaar card-chiba na·song verify ka·na gita man·aimo. Ino na·song nikna gita man·gen, iano na·song price nikjawa, na·song ino recharge ka·na nanga, recharge ka·jana, 500-ni recharge ka·na gita man·a. Ino ka·a ong·ode na·song ini price-rangko nikgen, iano XXX-ni nakatengabamo price nikjaba. Indiba na·song maidake price nike na·songna mesokatgen. Na·song ia Cashify Super Sale app-ko Play Store-o man·aigen. An·ching ia BULK ingipa dongabamo iano, ia nikenggen, jakrachipak, na·songna bachibakan ong·gen. Ia BULK Mobiles ingipa dongabamo. Ino click ka·ode price-ko nikgen. Aro na·song laptop-koba ino man·gen dakpile susta ne. An·ching iano nigen, mai phone-ko. Ino nibo Samsung S23 Ultra, Samsung S23 Ultra-ko mesokenga ino. An·ching screen scroll ka·genchim nibo. Samsung S23 Ultra, 24, 25 nakatjok, 23 Ultra-ko 22,000 mangmang chanchi nibo. Indiba ia Samsung S23 Ultra-kode Cashify app-ode, iaba Cashify company-ni, indiba iade business ka·giparangnasa uijok. Ino 22,000-ni ra·eming, pals ka·enga bisongde baita 40,000, 50,000. Nibo anga na·songna example-na agangen. Ni Cashify, ia Cashify-de tari man·gimin rara ne, inode gimikan tari man·giminsa. Ino an·ching niatna Samsung S23 baita Ultra-ko baita. Samsung S23 Ultra Cashify-o baita 66,000 nikjok. Oh, 51,000 nikna gita man·gen. 51,000, 256 GB-ko 51,000 man·enga. Indiba out of stock ong·a, ede bon·aha. 51,000. Indiba an·ching ia super sale-ode, iaba Cashify company-nin. Indiba ede business ka·giparangsa na·songde order ka·na gita man·jawa iakode an·tangde. Iako app-ko download ka·e na·song login ka·genchimo maiba. Ian grade E ong·a. Grade E ong·aode namjajok ede maibarangde nosto ong·gen. Ia mai mai nosto ong·a iako check ka·naode bano. Iano na·song view complete report-o click ka·ode na·song nikna gita man·gen. Back camera image, na·song back nibo back camera image maiba ni camera-o nosto ong·ahana. Ino chang dakjok. Front camera-de tip top, working condition tick mark. Ian dike dake namgijako bisongara ra·eming, tarimingnade pals ka·enga aro dam dal·eming ma·sijok. Na·songba indike ra·na skango ra·na gitaba man·aia aro. Angni gitaba order ka·na gita man·aigen man·ade, indiba angade iakode da·o recharge ka·jajok aro anga iako business ka·ja, iako business ka·aso jamela aro manderangna bostu watatnamo. Na·song nikna gita man·gen ian bo back aro ino sia mai mai nosto ong·aha. Ear receiver iaba nosto ong·jok. Front camera, front camera-o maiba blur blur ong·jokna, na·song nikna gita man·gen. Aro ino maia screen display, display-o maiba dake gisim gisim dakgipa nakatgenok. Na·song screen physical condition nibo heavy scratch, display-o scratch dal·a dongana. Indiba display-de original-an ino siade dongkujaenga, display-de original-an. Camera namjajok ineba dinsa ong·aigen mo camera namjajok. Na·song ianiko phone-ko order ka·ode charger-ba man·jawa, cable-ba man·jawa, mamungkoba man·jawa ne. Kali phone mangmangkosan man·aigen. Aro box-ba original ong·jawa. Nibo SIM tekgipaba namjajokna. Mai ra·eming mai namgni mo. Mainanoba iara da·o an·ching nigipara iara grade E ong·a. Niba grade A, grade B, grade C ia dongane. Na·song grade A-rangko ra·ode tip top condition-kon man·aigen. Grade D-onade namaia ripengrang ne. Grade D-ona. Na·song iako mesoken anga. Name dake niaiba na·song explain name detail ong·e aganjako na·simangna problem ong·jana gita. An·ching ia phone-ni photo-rangkoba nikna gita man·gen. Ia image-koba click ka·ode nikna gita man·gen. Phone-ni condition-ko ia mairokom. Iano nikna gita man·gen. Iano bisong gimikkon photo ka·a. Niamo. Phone-ni condition nikna gita man·gen ianibo. Phone-ni condition-ko name nikengamo. Niba jensalo order ka·e sokba mairokom ong·genkode agana man·ja, na·song nikna gita man·gen tip top. iPhone, na·songna iPhone-ko mesokatnamo. An·ching iPhone XR-ko order, XR-ko niatnamo. XR model-ko. An·ching iPhone XR-ko niatgenchim ong·ode, na·song nikna gita man·gen. iPhone XR Pro mapon·ga 11,000 mangmang grade B. Iade tip top condition ong·arongane. Grade B. Grade B ong·ani gimin. An·ching ia grade iPhone-ora mai mai nosto ong·aha iko ninade iko view complete report-ko click ka·bo, unode na·song inoko nikna gita man·gen. Battery-de original ong·jajokna indiba ne. Iano nikengen chang dakahajok. Mai mai gimikan tip top condition na·song nikna man·gen. Indiba display-o on·tisa maiba dot daka dongana, na·song nikna gita man·gen iano. Iade mangba jajrengan dongja. Charger man·jawa, charger not available na, minor dent. Bano ban dake side-o kongjepa dongana alamala. Nibo ia, major scratch, alamala scratch ka·a dongana, ina gini gimikan tip top, display original mo, display original ripengrang, display-de ian important ong·a, ia camera display ong·na, nibo ini price beta 11,000 mangmang. Chansijok, masijok, iako nina skode, image-ko nina skode, view image-ko click ka·ode, na·song view image-ko nina gita man·gen ia nibo, mai condition mo. Nibo, mo. Mai condition ia phone-ni condition-ara mai, iako name check ka·na gita man·gen. Namnika ong·ode na·song order ka·taibojok. Masijok. Order ka·taibojok manede, saoba ino iako business ka·giparang order ka·skaibojok ro. Ango nibo ka·na gitaba man·aigen, da·oba man·aigen, na·song iko saoba order ka·na ska ong·ode. Angna contact ka·emingna. Indiba na·a risk ra·na gita man·anggen ne. Kali jasarangsan on·aiane, maibana, warranty. Mitamde angni chanchina gita warranty ianon sea dongane, warranty, no warranty inirang donga. Ede return ka·aniba dongja. An·tang risk ra·eming order ka·na nanggen. Namjaode namja, namja, ses. Nangni tangkade bon·genok. Unigimin, mo, bang·a nama sokbaia, angni bang·a ia YouTube-rangoba nika, bang·a nama sokbaia ripeng. Unigimin an·ching back ka·e nia ong·ode, na·songna anga da·o mesokatgen, laptop-rangkoba gimikkon ne. Ia nibo laptop, ino laptop MacBook gimikkon man·aia. Na·song ino nikna gita man·gen grade A, grade B, grade B minus, grade C ia mo. Ia na·song ia grade D-ona ra·ode namaia ro. Indiba grade D-ara mitamde display original ong·jawajok, bade camera original ong·jawa indi dakaia ro mo. Ian uni anga na·songna price, na·song ia price-ko nikna man·ode namachim ineming comment ka·a ong·ode, anga ia 500-ko gamemingna na·songna next video-rango mesoknaba donga. Na·song comment ka·bo, saoba indiba saksa mande, je phone-koba, 3,000-ni phone-koba order ka·na gita man·aigen. Phone-ko 3,000-rang chanchinibo. iPhone SE 2020 edition, iade 7,000 indiba grade C. Grade C condition an·ching nina gita man·gen. Ino ia nikna gita man·gen, ia iPhone-niko. Mai mai donga, mai mai nosto ong·a, picture gimikon nikgen. Ino working condition mai mai kam ka·enga, display original ong·a, ong·ja iako gimikkon nina gita man·gen. Niki sustai 7,000-ni ia phone. Niki an·ching je sandi rona man·aigen na·song. Iade condition-ni kri aro. Condition iade grade C plus. An·ching ia grade A-rangkoba nina man·genchim. Mainanoba anga iako ra·jani a·selo iako anga nina man·jawaha manede anga brijao mo ini subscription manede angara business ka·jaengajok angnade loss ong·a. Anga iako subscription bri ong·ode anga manderangna phone order ka·e on·osa angna profit ong·genjokona mo. Iade business ka·giparangnasa. Ino susta order ka·enga. Dokanona order ka·ateminade. Wholesale order ka·atenga bisong order ka·eminade. Tariminade. Dam bate bate palenga dokanrango. Ia grade A plus, 5G phone-ko nigimin Android-ba donga ino gimikan, Android gimikan, ino iPad man·jawa, kali laptop donga, laptop anga na·songna agangen, anga laptop kali 19,000-rangni donga, MacBook Air M1-rangkon 19,000 man·aia, 18,000-rang man·aia, ripengrang. Uaba grade C-rang, bade grade B, grade D dakgiparangko indake man·aia. Grade A-rangde dam rakkalane. Grade A ong·jokode uchi 25,000-rangde nangtelaigenok. MacBook-kon, chanchinibo, nakpile susta man·aia. Indiba na·song ianikode order ka·na gita man·jaone. Indiba na·song check ka·na ska ong·ode, na·simang Cashify Supercell ineming Play Store-o type ka·bo ba App Store-o jeoba mo. Ko download ka·bo, download ka·eminade na·song ia Bol Mobile ingipaniko click ka·eming na·song ianiko price nina gita man·aigen mo. Samsung Galaxy A nikna gita man·gen, 3,000-ni phone ia na·song nibo grade D. 3,000-rangni phone-rangan donga ripengrang. An·ching nikna gita man·gen. iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro-ra baita grade D 21,000. 12 Pro Max haiba. iPhone 12 Pro mangmang ong·ja, 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max-kon 128 GB-ko 21,000 chanchinibo. 12 Pro Max 5G ba mo. Chanchinibo indiba iade angni location-ona deliver ong·ja. Oh, anga ia angni pin code wrong ong·a. Ko anga deliver ong·aigen angna nikjok. Nikna gita man·gen angni location-ona deliver ong·aia. Anga iako order ka·na gita man·aigen, indiba grade D. Agana man·ja mai mai nosto ong·aha. An·ching uni check ka·na gita man·gen. Camera is, oh, camera duplicate, camera duplicate hajokna ra·jawa anga. Indake na·song check ka·ema ra·na gita man·gen ro. Na·song copy screen, display original ong·jajokna. Ianon sea donga ronga, inon sea dongkamaia. Na·song basina man·gen ro, je namabata, na·song an·tang basiminade, na·song link-koba watatna man·aia. Ia phone-ko na·a nange ong·ode, na·a ia phone-ni link-ko copy ka·bo. Ni copy ka·eminade, ia link copy ka·eming, link-ko angna watatna gita man·gen. Niode anga direct open ka·eming, ia phone-ko nangengachim. Anga nang·oni order ka·atengachim, ia link-ko angna copy ka·e watatode, anga iano open ka·eming, nang·na order ka·atna, on·atna man·aigen ro. Indake system ro iara, ma·sijok. Namnika ong·ode na·song iako angna link share ka·atna man·gen, iako link, iako click ka·eminade. Na·song iako link copy ka·bo ba direct WhatsApp-rango send ka·chengema angna link-ko watatna gita man·gen ro. De iminade ian view image, view image-ko click ka·ode na·song ia phone-ni condition-ko nikna gita man·gen mo. Ia phone-ara mai rokom. Gital mande ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe, aro video-ko namnikode like ka·na gita gualnabe, re·bak video-ni skana.